Хапсаты Динӕ фӕнд кӕны Олимпаг хъӕзтытӕ рамбулын. Ӕрыгон дзӕуджыхъӕуккаг фигуристкӕ кусы йӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл, фӕнды йӕ Пекины Олимпаг хъӕзтыты бацархайын. Уымӕн ис хорз фадӕттӕ. Фӕлӕ спорты бӕрзӕндтӕм схизын ӕнцон нӕу. Хъуамӕ кӕрӕдзийы бамбарой алыхуызон элементтӕ кӕнынмӕ арӕхстдзинад, артисты дӕсныйад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Динӕ та цыма куыд аразы йӕ фӕндаг йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынмӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ацы чызг тренировкӕтӕм цӕуы куыд бӕрӕгбонмӕ, афтӕ. Фынддӕсаздзыд Хапсаты Динӕ цӕры ӕмӕ тренировкӕтӕ кӕны Мӕскуыйы. Фӕлӕ алы ерысты дӕр фыццаджыдӕр хъахъхъӕны йӕ уарзон Ирыстоны кад. Йӕ боны фӕтк вӕййы фыст, уӕгъд рӕстӕг дӕр ын бирӕ нӕ вӕййы. Уӕдӕ йӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр куыд хъуамӕ ма уа, ӕрӕджы ссис спорты мастер. Я готовилась очень долго. Мӕхи бирӕ цӕттӕ кодтон, фӕндыд мӕ рамбулын ӕмӕ мӕ размӕ цы хӕс сӕвӕрдтон, уый сӕххӕст кодтон. Мӕ тренировкӕтӕ дӕр ӕнцон нӕ уыдысты. Спорты цас дӕн, уыцы рӕстӕгмӕ афтӕ хорз нӕма равдыстон мӕ программӕ. Ихыл куыд абырыдтӕн, уымӕй тынг разыйӕ баззадтӕн ацы хатт. Къахдзоныгътыл аив бырынмӕ Динӕ цӕуы аст азы. Йӕ нысан бӕлвырддӕр у – Пекины Олимпиадӕйы рамбулын. Мӕхи цӕттӕ кӕнын, цыппар азы фӕстӕ цы Олимпиадӕ уыдзӕн, уымӕ. Куы рбацӕуон, уӕд мӕхи цӕттӕ кӕндзынӕн, цӕмӕй иттӕг хорз гӕппытӕ ӕмӕ бырыны техникӕ дӕр равдисон, ууыл. Нырма уал фигуристкӕ рамбылдта ерыстӕ Челябинскы. Динӕйы ӕнтыстдзинӕдтӕн ис бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Сӕ иу равдыста турниры. Жюрийы уӕнгтӕ йын стыр аргъ скодтой. Ӕвзонг фигуристкӕ ихыл куыд аив зилы, уыдон кӕныны техникӕйӕн ын сӕвӕрдтой стыр баллтӕ ӕмӕ йын радтой фыццаг бынат. Ихын аренӕйы директор Пхалӕгаты Владимир никуы дызӕрдыг кодта, ӕрыгон спортсменкӕ суыдзӕн егъау ерысты уӕлахиздзау. Ледовый аренӕ куы байгом и, уӕдӕй фыццаг бонтӕй райдыдта мах уынӕм фигурный катанийы ахуыргӕнӕн. Ӕмӕ авд азы мидӕг ам нӕхимӕ йӕ группӕйы уыди фыццаг тыхджын сывӕллӕттӕй иу. Динӕ ацы бонты цӕуы Мӕскуымӕ, уым дарддӕр йӕхиуыл кусдзӕн. Зӕрдӕ бавӕрдта, дарддӕр дӕр ерысты Цӕгат Ирыстоны кад кӕй хъахъхъӕндзӕн, уымӕй. Биджелты Бертӕ, Гатӕгаты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.